Tranquilos, no vengo a contarles una historia de terror, pero sí quiero hablarles del vapor y de lo bien que le hace a tu ropa. Las lavadoras LG con Steam cuentan con un generador de vapor real en su interior. Este vapor nos ayuda en procesos de lavado a entregarle un mayor cuidado a las prendas y a eliminar el 99,99% de agentes alérgenos de la ropa. En algunos modelos encontrarás el programa Refrescar Prendas con Vapor, el cual solo utiliza vapor real y ayuda a refrescar las prendas eliminando los malos olores, el 99,99% de agentes alérgenos y reduciendo las arrugas en la ropa.